Kuv twb hais lawm, cia seb puas muaj qhov es nws rov qab tuaj thov txim rau neb os. Li ntawd los mas niam tais. Txiv, niam yau tias hmo no niam yau kho chaw kuj nrog niam yau pw no. Yuav nws tsov tom las nkeeg na, kuv nyuam cas pw lawm. Txiv, yog koj tsis nrog nws pw ces koj mus hais zoo rau nws na. Maum Roob Ris thiab nyab nkawd hais tias koj mob duav es nws thiaj tsum lawm xwb ho. Nkawd twb dag li ntawd ces kav liam xwb mas, yog nws tsis ntseeg ces nej mus hais kiag rau nws pob ntseg kom nws pob ntseg tawg kiag mus xwb mas. Txiv, yog hais nyom rau nws tsam ntsis nws muab peb ntaus ne. Yav tag los peb hais nyom rau nws, nws thiaj muab peb ntaus es koj pais hais zoo rau nws xwb os. Nws tsov tom las ntseg ntaus neeg ntawd na, kuv nyuam thab mus hais ne yom. Yog kuv tseem mus hais ntawd ces nws tsis hais mob siab xwb mas. Txiv, yog koj tsis pais hais zoo rau niam yau, niam yau muab koj ntaus ho. Tab thab li, ntshai nws. Ntuj, yus twb yug tau yus tej niam yau ntawd yus kav tsij nrog yus tej niam yau pw mas, cas yus niam me nyuam lub na, yog kuv mas ntshe kuv twb pw os. Mas koj tus neeg ntawm ko na, koj xav pw dhau ces koj mus nrog nws pw los mas. Ab, yog kuv mus yuav los ces kuv nrog nws pw tiag, kuv mas yog kuv yuav tsawg tus ces kuv yeej pw kom tas tiag, tab sis tsis yog kuv yuav ne, koj yuav ne. Ntuj, kuv niam tau xav tias kuv yuav tib tug zoo ntawd cas na. Koj tsab nkawd caij ces koj kuj nrog nkawd pw los as. Niam, nyab thiab Maum Roob Ris nkawd na, dag niam yau tias txiv mob duav niam yau thiaj tsum xwb ho. Ab, hais kiag rau niam yau tias koj txiv tsis kam na, kom niam yau los qhia cai rau koj txiv na. Koj tus neeg koj xav mas qw ces koj kuj tias kuv nrog koj pw lawm na, nws xuas qws rau koj los as. Niam, tseem yog lauj, niam yau twb liam hais tias txiv nrog koj pw xwb no. Me Xaiv Tuam, nej kav tsij hais kiag rau nws lub pob ntseg ntawd tias koj txiv tsis tau nrog kuv pw, kom nws kav tsij cab koj txiv mus nrog nws pw na. Koj ntsej muag ntawm koj na, koj tsam hais koj twb ces nws cab kuv ntag ces koj mas qw ntag. Ntawd kuv tsis paub tias nws las ntseg na, kuv thiaj nrog nws pw xwb. Koj es niam phim lawv los cas na, tib tug zoo li koj xwb twb tsis phim lawv na, es koj tseem tsis kam nrog lawv pw. Kuv yeej tsis phim lawv los mas, tab sis kuv tsis xav nrog cov ruam ruam thiab las ntseg no pw na. Ua cas koj tsis xav nrog lawv pw na? Tsis xav nrog lawv pw mus coj lawv los ua tsi? Kuv twb tias coj yuam kev xwb ne, nrog cov neeg ruam thiab cov las ntseg no pw ces npam yus ntag. Ntuj ntuj, npam tsis npam twb npam koj laus li ko lawm ne. Koj twb mus nrog lawv pw, koj twb ua txhua tsav txhua yam ho muab lawv ntaus lawm, koj tseem hais tias tsam npam koj, twb npam lawm los mas. Niam, txhob hais li ko tsam ib pliag txiv neb sib ntaus thiab. Me tub, koj niam ntsej muag dev ntawd na, hais lus phem rau kuv xwb thiaj tau cov neeg ruam las ntseg no los ntag mas. Cov no es nws yog tias kuv hais phem phem rau koj es nyob nyob cov no los thawj koj mas thiaj li ua, koj puas zij lawv xwb los sav. Txawm koj niaj hnub hais li ko ncauj loj dhau lawm, kuv mus zij thiaj zij tau cov yuam kev li no ntag los mas. Txiv, ntshe koj ntshaw niam mob ab dhau es thiaj li zoo li no xwb os. Yog los mas, koj txiv ces vam cov niam mob ab npaum nkaus dev vam nqaij xwb, pom heev lawv xwb ces xyov lawv txawj hais lus tsis txawj ces koj txiv qaub ncaug twb nrog zij lawv hlev lawm los mas. Koj tus neeg koj na txawj dag tag npaum koj li. Qaub ncaug nrog zij qhov no. Qaub ncaug ho tsis nrog zij los mas, nws tsov tom ntawm koj na, tsis nrog zij koj niam tau los. Niam, tsum os. Txiv, seb koj hais li cas rau niam yau xwb mas, hais zoo rau xwb. Me tub, nej tseem tos kuv mus hais ces kuv nthe kiag ntawm nws pob ntseg ces nws tsis hnov kuv npuaj kiag xwb ntag. Txiv, yog koj tseem ua li ko thiab ces ib pliag ces niam yau rhaub qws rau koj. Tseem nthe kiag ntawm lawv pob ntseg lawv tsis hnov ces muab lawv npuaj kiag. Ua li thaum es koj mas nyiam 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 lawv coj lawv los nrog lawv pw nim yaim lawv ib tog zoo na. Tus neeg ntawm koj na, yuav mus ces koj tsij mus na, koj niam pom kuv yaim ib tog zoo ntawd no. Koj nim tsis tau yaim qhov twg na, thaum koj niam qhuav coj nws los koj thiaj yaim ib hmo li ntawd, tag kis koj yaim los koj hais nws tsis hnov lus li ne, koj thiaj li muab nws ntaus ne. Tsis koj tus neeg ntawm koj na, koj ntxeev lus li koj ntag los. Kuv niam hais rau nej tias kuv niam yaim ib tog zoo no ntag. Niam, txhob hais loj li ko, kuv txiv neb thiaj tsis sib ntaus os. Me tub, koj niam ces nkawg xav tshaj plaws li mas, twb tsis muaj li ntawd los koj niam hais li ntawd mas, ob niag ruam ntawd pheej ntawd na. Tiag, kuv hais rau koj tias kuv yeej tsis xav hais zoo rau koj li na. Lo lus twg phem tshaj plaws yog kuv xav hais kom txaus nkaus rau koj xwb na. Tsis zoo li koj ntag mas. Tsuav txiv, niam nej thiaj tsis sib ceg os. Koj niam na, koj niam ntxub ntawd ces koj niam pheej yuav los thab sib ceg mus na. Kuv mas ntxub koj tshaj plaws los, lo twg hais kom koj tuag kiag kuv xav hais kiag lo ntawd mus. Ntxub mus koj ces kuj khiav mus thiab los. Niam, txhob hais, hais zoo xwb thiaj tsis sib ceg os. Ntuj, koj txiv kuv niam xav thab hais zoo, tsov tom ntawd zoo li ntawd, kav tsij cia niam yuav los ntseg no ua kom nws pob ntseg tawg, xyov quav ntsej li, da dej pw. Tej mus ruam na, ruam los ruam ruam laj laj ntseg, plab zes plab zes ntawd mus na, tseem kom luag tej mus ko pw thiab. Mus dhuav tshaj plaws li, tus xav thaj plaub los cem kuv mas, nej tag kis los cem kuv. Tus xav nrog kuv pw los niaj hnub los hais mas dhuav tshaj plaws li os. Tsis xav thab li cov ntsej muag no na, tsis xav nyob li, taug kev mus ua si tso. Npab cas muaj niam tub taug kev no, yog lawv poj niam no tsis yog ne, cas tseem zoo nkauj luaj ne. Cas tseem zoo nkauj luaj ne, kuv sim mus nug kiag soj. Ntxhais, wb mus dab tsi los na? Yawm txiv, wb mus tab laj los xwb. Los me ntxhais, nej yog Hmoob dab tsi na? Yawm txiv, wb yog Hmoob Xyooj os. Los me ntxhais, es koj puas tau muaj txiv na? Los yawm txiv, tsis tau muaj, qhuav kawm ntawv tag xwb. Los me ntxhais, koj yuav qhuav kawm ntawv tag koj tsis tau muaj txiv los? Yog mas yawm txiv, koj tuaj pais tab laj los? Tseem tuaj mus tab laj thiab. Me ntxhais, twb yog kuv yog lawv tus coj, kuv tuaj mus hais plaub tom lawv, kuv cov khaub ncaws los ais kuv muab hle rau tom lawv lawm, kuv tsis nco qab nqa, kuv rov qab tuaj mus nqa xwb os. Koj tsis ntsia na, nws txawj npam no muaj peb tug poj niam nws tseem pom sib tuag sib txaus nws tseem tuaj tham tus no ntxiv thiab. Tsis los mas, nws txawj npam dev ntawd na, ntshe nws thov tuag os. Los koj twb qaug cawv ces koj tsis hais koj tus poj niam tuaj tos koj na. Me ntxhais, kuv tsis tau muaj poj niam os, twb yog kuv coj tus tus lawv muab kuv ua tus coj xwb os. Nkaj Nyag, koj tsis ntsia siab mas, nws txawj npam no twb tsis piv tus dev lawm, nws tseem khav tias nws nraug thiab coj tus na. Tsis los mas. Los li ntawd ces yawm txiv koj mus ces wb mus os. Ua li mas me ntxhais, yog li ntawd nej tsev nyob qhov twg na? Los li ntawd yawm txiv, peb tsev ces pais no nrad ces li sab xis sab tod xwb. Los me ntxhais, yog li ntawd nrog kuv tham ib pliag tso mas. Los li ntawd yawm txiv, wb maj wb mus. Ua li mas. Koj saib na, saib nws ntsej muag txawj npam no yuav hais cas. Ces nws hais cas na? Ua cas tej hnub no tsis paub tias ntsib tej tug hluas nkauj no nco qab nrog tsho xav koos thiab coj nplos dub thiab rau kuv tawv dub ne, tseem rau kuv tej thiab hav tsho no xwb thiab, txiv piaj dhau lawm. Ntsej muag txawj npam no, wb twb muab nws lub qe tsoos kiag rau tus hluas nkauj ntawd saib ntag yom. Yog, cia kuv mus tom tsev tso, kuv mus rau kuv tawv dub thiab tsho xav koos, kuv nrog ntxiag tuaj mus tham nws sob. Tso tom plab zem no na, kuv hnav tsho zoo tuaj mus tham tus hluas nkauj no kom tuag kiag sawv ntsuag tag sob. Cia kuv mus tom tsev tso, nram dej thiab tsuag no tsis qab ntxiag tso, mas lawv qab mus tham sob. Koj nyam, koj saib ntsej muag txawj npam no na, tom tsev es plaub twb daws tsis tas na, tseem rov qab tuaj txob ib qho ntxiv thiab na. Tsis mas, ntsej muag dev ntawd ces nws nrhiav plaub tsis tau txaus rau nws li xwb. Txoj kev mus rhuav txog lub, khaub ncaws tso mas mus nrog nws tham, tsis muaj peb tug ntsej muag dev tom tsev ntxub ntawd ni. Ntsej muag dev no, tseem nrhiav plaub tsis tau txaus rau nws ho. Koj nyam, wb yuav ua cas? Txwj los, txawm yuav ua li cas na, wb mus qhia kiag tus hluas nkauj ntawd hais tias tom nws tsev ces nws twb muaj peb tug poj niam ho ob tug ruam ruam ib tug plaj zais xwb no mas. Yog li no mas Nkaj Nyag, wb yuav tsum mus muab Txawj Npha lub qe no rhuav rau tus hluas nkauj no kom tus hluas nkauj no txhob tham Txawj Npha. Yog los mas, wb mus txog tom tus hluas nkauj tod ces wb mus qhia ntsej muag Txawj Npha lub qe no rau ces kom tus hluas nkauj ntawd txhob tham xwb no mas. Yog lawm los mas, wb mus txog tod ces wb muab nws lub qe rhuav kiag ces kom nws tuaj txog ces nws tsis muaj ib fiab ntsev li mas. Yog los mas, ntsej muag ruam ntawd na, mus kom nws ntsej muag dev ntawd hle hlo xwb los mas. Yog los mas Nkaj Nyag, tiam sis mob pob ntseg dhau li, wb yuav ua cas mas? Txwj los, ces wb mus yuav tshuaj pleev pob ntseg tso, thiab wb muab leeg khwv pob ntseg no lawm thiaj tsis txaj muag. Yog los mas Nkaj Nyag, kuv yeej xav li ko thiab na mas. Wb yuav tsum mus yuav tshuaj los pleev kom zoo zog tso thiaj tsis txaj txaj muag. Txwj los, mob pob ntseg mus no ces ib chim wb mam tuaj hais los mas. Li ntawd mas pais. Mob pob ntseg dhau, pais yuav tshuaj tso noj thiab lauj. Nyab, dab tsi, niam txiv pab tsi tas os? Lub ris xyov tag kis no txiv sawv txiv pab tsi a, ho niam pais nram liaj xwb pob. Nyab, tsis pom txiv, nyab tsis yog niam txiv nkawd sib ceg txiv khiav pob. Ho yog nag hmo tsaus ntuj ntawd txhais tus los hais txiv tias kom txiv mus nrog niam yau pw no, niam txiv nkawd tsis sib ceg thiab mas. Es hais kom nrog niam yau pw tsis mus ces kuj tsum xwb mog, tseem sib ceg ua tsi na. Twb yog niam los hais txiv tias txiv twb yuav tau ces kom txiv kav tsij mus nrog pw na, txiv tsis kav nkawd sib ceg xwb. Nyab, tsis kav ces kav liam xwb mas, cas pheej yus luaj na, niam yau lag ntseg ntawd los cas tsis paub tias luag tsis los nrog yus pw ces yog luag twb tsis nyiam yus no mas. Ntuj, nws twb tias kom txiv mus nrog nws pw na, kuv dag tias txiv mob duav xwb na nws thiaj tsum xwb. Nyab, kuv twb tias kom txhob nrwb nrwb no, tsam no mus nrwb tau tib tug ruam ruam ntawd los ces dawj li dawj yus xwb. Ntuj, nws ces hais tsis kho laib chaw tos txiv tib si mas, tab sis txawm tuaj tias txiv cem na, niam los txog niam tseem nrog txiv sib ceg thiab no. Kuv ntshai tsam ib ntsis sib ceg ho yog txiv nkawd khiav mus dab tsi xwb. Xyov as, yeej tsis pom txiv ib tag kis no li thiab. Kav liam mas nyab, laj laj hais li os, dhuav dhau li os. Yog mas mus roob riam qhov twg los qhov nyuaj tas zog li os. Kav liam, yog ib chim zoo siab ces nyias mam los nrhiav nyias noj. Niam tais. Dab tsi na, neb tuaj los me tub? Tuaj mas niam tais. Es peb niag yawg laus ntawd muab neb ob leeg cab pob ntseg los cas neb ob leeg nim qhwv pob ntseg tag nrho na? Niam tais, tsis cab wb ob leeg los mas. Koj tsis paub tias wb ob lub pob ntseg no ces yog tsis qhwv no ces mob li mob lawm xwb os. Ua me tub, kuv nim xav tias ntshe cab tus me tub nkag hnyo no xwb no es cab koj thiab. Nws yog li koj xav ko niam tais, cab wb ob leeg ho. Es puas ib nyuag zoo zog me ntsis na? Niam tais, yeej tsis tau zoo li ho. Wb tuaj txog tom kev wb tsuas pom neb tus yawg laus tham ib tug hluas nkauj tod ntshe nws twb yuav niam yau thiab, wb tuaj qhia no rau nej os. Ua, es neb txawm sim pom nws tham dua ib tug hluas nkauj thiab? Nws twb tham dua ib tug hluas nkauj thiab ho. Nws tias nws yuav tus ntawd thiab no lauj. Ntuj, cas yuav xuab tag npaum li na? Cas tej niam loj tsi yuav tsis hais tej txiv li yuav ua xuab tag npaum li os? Niam tais, koj tsis paub xwb, xuab npaum ntawd los tseem sib txeeb nrog pw thiab. Es xam khaj los tsis xam khaj na? Txog txij tseem sib txeeb nrog pw ces yeej tsis xam khaj li os. Yeej tsis paub hais li os niam tais. Cov poj niam ntawd los tus zoo li tus xwb thiab os. Es niag niam yau twb mus foob foob rau neej tsa tam sim no nws nrog niam yau pw los? Yog los mas, tus niam yau mus foob rau tus niam yau cov neej tsa es nws nrog tus niam loj thiab tus niam yau pw xwb os. Yog los mas, nws yeej tsis nrog nej tus phauj hawm pw li os, nws nrog tus niam loj thiab tus niam yau ntawd pw xwb os. Mas niag tsov tom no tsis nrog peb tus phauj awm pw, tsis hlub peb tus phauj awm li ces kuj nrhiav nyiaj xa peb tus phauj awm xwb los as. Niam tais, nej tus phauj awm na nws yeej tsis kam nrhiav nyiaj xa tuaj li ho. Nws tseem hais tias yog nej tus phauj awm hais ntau ces tua pov tseg xwb no lauj. Mas niag tsov tom niag yawg laus no nws cuab ntse kawg yom, ua cas nws yuav mus ntse tag npaum no li? Nws zoo li ntawd tiag, tam sim no na nws tseem mus yuav ib tug ntxiv thiab no ho. Niag tsov tom no, es nws hais rau nej tias nws twb yuav yuav no los? Niam tais, tsis tas koj yuav hais li os, wb pom ces niaj hnub mus tham li os. Es niam loj tsis paub tias nws mus tham no los? Niam tais, niag niam loj ntawd nws cas paub na, nws niaj hnub niaj hnub mus tham xwb, niag niam loj ntawd tsis pom li os. Niag tsov tom no na, nws yeej tsis hlub peb tus muam li, tam sim no na plaub ntug tsheej tog xwb cia kuv mam li mus hais os. Niam tais os, yog tias nej mus hais no ces hais kom hnyav hnyav rau na. Ua li mas, niag tsov tom niag ntsej muag liam no, yuav luag tej ntxhais tsis hlub luag tej ntxhais, yuav luag tej ntxhais mus nyob tsheej tsev tsi. Txawm yog qhov ntawd koj ntag no mas niam tais, wb tseem pab nej nyuaj siab thiab. Ua tsaug qhov neb tseem tuaj hais qhia wb os. Niam tais, wb hais koj ntawd xwb wb tsev os. Ua nej tuaj. Ub niam, zaum no twb mus tham ib tug hluas nkauj ces nws tsis yuav ib tug niam yau ntxiv. Me ntxhais, yog tias tam sim no nws ua no na, ntshe yog peb tus phauj awm laus laus, nws tsis xav nrog peb tus phauj awm pw nws thiaj ua no. Yog mas niam, ntshe nws txhob txwm ua rau peb tus phauj awm xwb. Yog mas me ntxhais, kuv xav tias tam sim no ces wb cia li mus nkaug tes kiag rau nws qhov muag xwb. Niam, yog wb mus tsis pom nws ces mus hais kiag rau nws tus niam loj thiab nws cov tub nyab ntxhais vauv xwb mas. Ua li me ntxhais, mus. Hnyav, nws ntsej muag txawj nphav no na, nws khav mus tham hluas nkauj no, wb mus foob kiag rau nws cov niam dab laug nws, ntshe nws ib chim ces nws ces kawg sab li os. Yog mas txwj laus, kav tsij mus qhia li ntawd rau kom lawv cov niam dab laug na tuaj ib ceg plaub rau txawj nphav tom no xwb los mas. Nkaj Hnyav, mob pob ntseg dhau li thiab ces ib chim wb mam mus dag rau niag ntxhais txawj nphav vaj tod mas. Li ntawd los mas, wb kav tsij dag cov no ua ntej rau kom lawv muab txawj nphav cem ua ntej tso wb mam mus tag xaiv rau niag hluas nkauj tod. Yog los mas, cia ib chim yuav tsaus ntuj wb mam mus dag yom. Kav tsij mus so kom wb txhob sab wb mam mus dag rau. Ua li ntawd los mas, so kom txhob sab tso. Niam nrab, thau mus dab tsi na? Nag hmo twb hais tias yuav nrog kuv pw ne, ua cas tsis los na, kuv tos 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 kuv cia tsaug zog lawm os. Nej mas qhov twg los cia kom nrog nej pw nkaus xwb, twb hais tias nag hmo kom los nrog kuv pw no ne. Thaum twg hais mas nws ntsej muag ntawm koj mas piam tes nkaus xwb os. Kuv mas kuv ntxub niam loj neb dhau li os, ib yog neb rau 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 tswv yim rau thiaj tsis los xwb mas. Tsov tom no mas hais thaum twg mas piam tes piam tes nkaus xwb os tsov tom na. Hais mas yeej tsis teb los, hais thaum twg mas piam tes txaus ua ces khiav mus xwb tsov tom na. Cas txog tej mo mas yeej tsis nrog tej pw li lauj. Twb hais tias duav zoo mam li los lauj, tsis los li, ib ntsis los ces kuv tib nrig kom nws pob ntseg tawg kiag xwb mas. Me ntxhais, koj niam thiab koj txiv nkawd ne? Xyov a, xyov niam mus niam dab tsi ho twb tsis pom txiv thiab a. Kuv hais no rau neb na, kuv tuaj hais no nkawd tsis nyob lawm, yog nkawd los ces hais rau nkawd hais tias yog koj txiv tseem yuav ib tug niam yau ces peb tsis txaus siab rau nej na. Ua, niam dab laug, es txiv hais tias txiv yuav niam yau no los? Es tseem tsis hais, ob tug thaum es nrog koj txiv tuaj zij peb tus phauj Eem no na, twb hais tias koj txiv yuav niam yau no na, es nej tseem tsis hais. Ntuj, es ob tug ntawd yog leej twg na, Nkaj Nyab Txuj Lom nkawd xwb los? Seb nej ob tug kwv tij uas nrog koj txiv tuaj yuav peb tus muam na yog leej twg xwb mas. Ntuj, niam dab laug, Nkaj Nyab Txuj Lom nkawd nws yog peb kwv tij os, koj tsis paub tias txiv thiab Nkaj Nyab ces tshuav sib tua xwb los? Tam sim no ces hais no xwb na, yog tias koj txiv tseem yuav ib tug thiab ces yeej tsis tas plaub na, koj txiv tsis hlub peb tus muam na. Niam dab laug, yog tias txiv muaj nyiaj yuav niam yau ntawd los kav liam txiv yuav txiv los mas. Nej tseem tsis hais koj txiv, nej tseem hais koj xwb puas yog? Tseem tias tsuav koj txiv muaj nyiaj koj txiv yuav tau no puas yog? Hais tsis mas niam dab laug, tsuav txiv muaj nyiaj txiv ho yuav tau xwb mas. Kuv hais no rau nej xwb mas, yog tias nej cia koj txiv yuav ib tug ces nej hais kom tau koj txiv hlub peb tus xwb mas. Ntuj, peb nim muaj nyiaj, cov niam hlob niam yau ces txiv mus yuav txiv los xwb os. Nej tsis muaj es koj txiv mus yuav los qhov twg? Nej twb tsa koj txiv cai koj txiv thiaj mus yuav ne. Niam dab laug, peb yeej tsis tau tsa niam txiv nkawd cai li os, tej teeb meem no ces nkawd ua nkawd xwb, peb twb tsis tau kom nkawd ua ne. Nej qhuas qhuas nej niam nej txiv, nej niam nej txiv thiaj ua npaum no mas, yog tias nej tsis qhuas ces yeej tsis ua npaum no li os. Tsis yog peb qhuas, lawv yeej ua lawv os. Peb yeej tsis pub yuav na, yog tias koj txiv tseem yuav thiab tham kom tas peb tus muam tso na. Niam dab laug, hais txog txiv thiab niam nrab nkawd ces yog nej yuav hais ces nej hais txiv xwb mas. Tseem yuav hais tias kom peb hais koj txiv, nej hais ntag los? Es peb twb hais tsis tau ne, nej txawj hais ces nej kuj hais mas, nej hais txiv thiaj ntshai os. Thaum koj txiv ciaj ces nej hais tias nej hais tsis tau, yog tias koj txiv tuag kiag ces nej txawm yog cov yuav noj nqi ntag mas. Niam dab laug, txiv yuav peb tug no peb twb tsis tau kom txiv yuav ne, txiv yuav txiv xwb ne. Txawm yog nej pheej kwv kwv koj txiv, koj txiv thiaj ua no ntag. Yog tias koj txiv tseem yuav thiab ces plaub yeej tsis tag ntag hos. Tsis paub nrog neb tham os, cia ntsis txiv los mam li hais txiv seb txiv puas tau tham hluas nkauj li neb hais os. Ho yog tseem tsis tau tham, lawv twb ntsia ntsoov koj txiv tham na, lawv thiaj hais na. Niam dab laug, ntsia ntsoov txiv tham los tsam yog lawv dag neb xwb ne. Niam yog dag qhov twg? Ua li mam li hais niam txiv os. Kav tsij hais na, neb tsis hais mas yeej tsis tag plaub li na. Mus me ntxhais. Ntuj nyab, cas niam nrab niam dab laug ntawd tseem khib tshaj niam nrab khib thiab na. Yog mas, txiv tsis nrog niam nrab pw xwb nkawd tseem khib tshaj thiab. Nyab, txiv tsis nrog niam nrab pw, niam nrab tseem tias kav liam no ho lawv tseem khib tshaj thiab. Kav liam mus rau tsev, cia pliag niam txiv nkawd los mam li hais rau nkawd. Nyab, cas niag Txuj Lom niag Nkaj Nyab no yus xav nrhiav plaub tag npaum li os. Hais tsis mas xyov cas nyiam nrhiav teeb meem tshaj plaws na, teeb meem twb tsis tau xaus twb rov qab mus nrhiav kiag qhov tuaj na. Kuv saib mas txiv twb mus ua nws pob ntseg mas tuaj kub rhib xwb os. Yog mas kuv ces cia qhuav li thiab. Nyab, wb sim mus hais ob niag ntsej muag dev ntawd soj. Ua li mas. Txuj Lom zoo nkaus kuv pob ntseg loj loj os, muab koj lub saib os. Ua li tag xiav tag li os. Txawj Npha ntawd tsis tag nrho nws lub zog, txiv neej coj rub xwb tsis mob xwb los mas. Me tub, wb twb mus hais Txawj Npha niag nyab thiab niag ntxhais os. Niam tais, neb mus neb tseem tsis ntsib ib niam txiv ntawd thiab, neb ntsib tus nyab thiab tus ntxhais xwb los? Wb mus tsis ntsib ob niam txiv os, ntsib niag ntxhais thiab niag nyab xwb os. Wb mus hais ces yog nws ntsia ces ua nws txaus nkaus li os. Yog los mas niam tais, ua nej ko ces yog lawm os, thiaj yog cov neej tsa khov. Yog los mas, yog tias niag yawg laus no na txhob ua phem rau peb tus muam mas peb yeej tsis hais npaum no thiab na. Tab sis nws yeej tsis hlub peb tus muam kiag, nws ua phem phem peb thiaj hais npaum no. Niam tais, cov neeg zoo neb tus yawg laus no ces kav tsij muab nthua kom txaus xwb. Yog mas me tub. Mus Rub Ris, cas niam nrab niag niam dab laug sim tuaj nkag xaiv kiag rau Nkaj Nyab Txuj Lom nkawd thiab ne? Tsis mas nyab. Niam tais, yav tas los mas tsis tau paub xwb, zaum no nej paub lawm ces kav tsij muab nws nthua kom txaus nkaus. Yog mas me tub, neb hais ntawd qhia peb ces peb yeej ua ntawd kiag ntag. Niam tais, nej niag yawg laus ntawd na, Yog txaus cem ces cem, txaus ntaus ces ntaus tiag tiag na, tsis kom txaus kiag xwb los mas. Yav tag los peb yeej tsis paub li os, tiam sis nws tsis hlub peb tus muam neb hais no peb thiaj paub xwb os. Niam tais, wb mam qhia rau neb os. Neb tsis paub hais tias neb tus phauj ntawd na yog tus niam nrab na, ces nws nrog tus niam loj thiab tus niam yau pw xwb ces nws tsis nrog neb tus phauj pw li hos. Txawm yog li ko peb thiaj npau taws tag npaum no los me tub lauj. Npab, ob niag ntsej muag no na, hnub ib nws mag wb muab pam lawm tsis txaus ho. Nyab, ob niag ntsej muag no txawj ntxeev kuv tshaj plaws li os, tsis mloog nkawd hais cas. Niam tais, neb tus yawg laus no ces neb tsis tau paub xwb na. Zaum no na nws twb pib mus thaiv tus hluas nkauj tshiab thiab lawm, yog neb tsis ntseeg no los wb mam coj neb mus saib. Os, yog li tam sim no coj kuv mus ces kuv taw tes kiag rau nws qhov muag xwb ntag hos. Ua nws tsis paub hais tias tus yawg laus no twb tseem muaj peb tug poj niam los cas. Neb tus yawg laus tseem hais ntxiv tias yog tias neb tus phauj tseem nrog neb tus yawg laus pw thiab ces neb tus yawg laus yuav muab lom tuag no lauj. Ua, yog li ntawd nws niam hais ntawd rau neb ntag. Tsis tiag los mas yog Nkaj Nyeeg os. Yog los mas, niam tais, nej ces kav tsij muab tsim kom tuag kiag xwb los mas. Os, tus yawg laus no mas thiaj yog deg tiag tiag lauj, nws tseem tias nws yuav lom peb tus muam no, peb yuav muab nws ua kom nws tuag kiag no. Yog los mas niam tais, nej yawg laus ntawd na, tseem tias nej phauj tseem mus nrog pw ces nws muab lom kom tuag no. Nyab, ntshe ob niag ntsej muag ntawd mas qhwv tsis txaus ho, wb sim muab nkawd ntaus soj. Ua li mas. Niam tais, txaj npha ces twb yuav muab neb tus muam tua tiag tiag li os. Ob niag ntsej muag no nkag xav tshaj plaws lauj. Nyab, wb yuav tsij mus dab tsi nws muab riam muab phom ces coj tuaj tua wb os. Ua, me ntxhais, me ntxhais, kuv tej no mas mob tag li os. Ua, niam, cas lawv mus phem tag npaum no na. Ab, me ntxhais, xyov cas ob niag no hais no rau wb, xyov tiag los dag os. Ua cas niag nyab thiab niag ntxhais no yuav tuaj mus ntaus hnyav tag npaum no li os. Es niam, ntshe tsam dab tsi ob tug no dag, lawv thiaj tuaj ntaus wb heev npaum no ne. Me ntxhais, xyov tiag los dag li os. Ua cas niag nyab thiab niag ntxhais ho tuaj mus ntaus heev tag npaum no. Ob niag no tag qeej los nceeg wb xwb os. Niam, ntshe yog los ob niag kwv tij ntawd lam dag wb xwb, nws tus ntxhais thiab tus nyab thiaj tuaj muab wb ntaus, nkawd thiaj li khiav ncig wb os. Me ntxhais, mob tej no dhau, kav liam wb mus kom txog tsev tso. Ua li. Mob dhau, mob dhau li os. Nkaj Nyeeg. Txwj laus, niag ntxhais thiab niag nyab no na phem cuag nkaus niag txiv thiab. Yog los mas Nkaj Nyeeg, ua rau kuv pob ntseg na rov qab mob mus qub thiab. Yog los mas txwj laus, nws txhob xav tias nws ntaus wb wb yuav nyoo no. Ib muag nyab no na, yog tias wb ntsib tom tej na, wb muab tsuj kom nplai los av kiag xwb na. Txwj laus, pob ntseg los mob mob, ho tseem ntaus wb tej no mob tag thiab yeej tsis tso nws tseg li na. Yog los mas Nkaj Nyeeg, nws txiv na, hais kom wb ua txhua tsav txhua yam rau nws txiv na wb twb ua na. Tam sim no na tseem tso ob niag me nyuam no tuaj muab wb ntaus thiab. Ob ntsej muag dev no na, yeej tsis tso nws tseg xwb los nws yeej pab ib hnub twg xwb los mas. Nkaj Nyeeg, chim npaum no na, txawm tam sim no wb tsis muaj phom los yog wb ntsib nws qhov twg ces khaws pov tseg laj kom nws ntaus tawg kiag xwb mas. Ob ntsej tsov tom ntawd na yog poj niam xwb cas phem tag npaum ntawd a. Nws tsov tom no na nws tsis tso tseg li ho. Yuav cas mas. Mob dhau thiab, hnub tej no dhau ces mus pw ib teg zog. Nws mas xav muaj plaub dhau ces ua kiag kom nws muaj plaub kiag xwb mas. Nyab, nws tsis paub tias hauv peb lub tsev no nyuaj siab li nyuaj siab los nws tseem ua kom haj yam nyuaj siab thiab. Nws tsov tom no ces nyuam qhuav ntxim xwb mas mus lub riam. Tsis mas nyab. Niam nrab, Nkaj Nyeeg txwj laus na, dag teeb meem loj loj rau koj niag niam dab laug na. Tseem kom txhob ntseeg cas na. Koj tus niam dab laug ces twb nrog nkawd ua txij tog txij peg rau peb mas wb twb muab nkawd ntaus los. Cab, wb ces yeej tsis tau hais li ntag hos, wb ces twb mus rho qws rau lawm plaub leeg los mas. Niam nrab, tsis chim mas tsis tau hais li os, hais los yeej tsis zoo os. Niam nrab, tsis quav ntsej li os.